Shalom menyadi dalam Kristus. Terima kasih ngagai viewer tauka subscriber ti udah subscribe tauka udah share video tu ngagai orang bukai. Tuhan merekat ke kita. Nya salah siti kitai ngereja ke pengawa Tuhan kitai bebagi-bagi. Amen. Laban nya tekeka Tuhan awak ke jaku iya ngerembai ba serata dunya. Nyadi baka ke sehari tu aku deka ngemai kitai meratika jaku Tuhan iya nya pasal piring ti idup. Nyadi dalam Kristus piring ti idup tu tuai nyebut iya senang aja piring ti idup ke tuai tang tuai enda nemu nama reti ti dalam. Ba jaku tu, nama kebuah jaku tu disebut piring ti idup enggau nama rentak tauka pengawa ti digaga tua ngambi utai nya dikejaku tua baka ke piring ti idup. Au nyadi mayuh kitai mensia belasan iya taun puluh iya taun nyadi orang ti percaya belasan iya taun. masuk ke kereja belasan iya taun ngereja ke pengawa Tuhan tang nadai perubahan dalam idup. Nadai perubahan dalam idup. Enti orang nya betaun-taun ngereja pengawa Tuhan tang nadai perubahan idup berhati-hati. Nama kebuah? Bisi utai enda betul ba ati nuan enggau ba ati aku reti iya mesti nya. Laban orang ke ngereja pengawa Tuhan Iya ke betul-betul begiga ke Tuhan, munyi ke Tuhan, Giga aku enggau segenap ati, segenap jiwa, nama agi pikiran kitai, runding kitai. Mesti ka ba abis runding, ba abis ati, ba abis mengat. Baru nuan tetemu ka aku, ku Tuhan Jesus madah. Nya alai, ka iya iya baru Enggau Tuhan bekeni gaya ka, ka iya tadi siku nya udah dulu tang siku tu dudi. Tang Jesus enda milih mesti nya, iya meratika ati kitai. Tang lebuh ke dudi nya betul-betul ngiga iya, iya tetemu ke Jesus. Laban Jesus madah ba John bab 14 ayat 6, Aku meh jalai, aku meh pemendar enggau aku meh pengidup. Nyadi semina ba Jesus aja semua utai nya nadai ba orang bukai. Amen. Nadai ba bala pastor, nadai ba bala maria, bishop, selalu ku madah masa tu laban tu personal relationship hubungan tauka kaul rapat kitai enggau Jesus. Aku enggau Jesus aja nya reti iya. Amen. Nyadi utai tu enda ulih dibai-bai enggau orang bukai menya dalam Kristus. Tu perlumbaan tua dalam pengidup tu. Nemu nya datai ke ba adan iya ke tau enda. Dalam perlumbaan tua ngereja ke pengawa Tuhan tu, mayuh penanggul deka nuntung tua. Makin tua semak penanggul mayuh nuntung tua menyadi dalam Kristus. Nya aja konsep iya. Makin tua semak diguna Tuhan, makin mayuh iya baka magnet aku selalu madah meh tu. Makin tua berkuasa magnet tua nya, makin utai ke bukai iya iya ke udah tercemar utai ke bukai nya inggap ba tua. Tua mesti ka nemu au licik seperti ular tulus seperti mempati. Amen. Nyadi awak ke kitai nemu pengawa Tuhan tu ukai pengawa biasa-biasa menyadi dalam Kristus. Kitai mereti ke pengawa Tuhan kebuah iya iya ngagai dunya tu kitai udah nemu magang. Amen. Nyadi ku aku tu tadi iya ngereja ke pengawa apai iya. Amen. Iya ngereja ke pengawa apai iya nadai bebagi ati. Amen. 30 lebih taun iya ngereja ke pengawa apai iya nyentuk iya diregang, nyentuk iya dipalu. Aku selalu madah baka tu laban utai tu ukai ukai utai biasa tu peda aku. Au kematian yang paling memalukan. Amen. Pelaba ka aku apai indai kitai enda ulih mesti nya. Enda semua orang ulih baka nya. Enti kitai ukai Tuhan ukai Jesus kitai enda ulih ngambi beban orang tauka ngambi ukum dosa ti patut orang nyegah ba kitai enti iya ukai Tuhan Jesus. Enti iya ukai orang ternama orang yang special Tuhan kitai Raja segala raja nama di atas segala nama kuasa di atas segala kuasa. Sebut aja nama Jesus semua orang melutut magang roh jai lalu lari. Bisi sekeda ke melutut bisi sekeda iya begetar lalu lari. Menyadi dalam Kristus. Tua enda ulih dikerejaka Sitan lebuh tua nemu diri empu identiti tua dalam Jesus. Amen. Identiti tua di dalam Jesus nya ngasuh tua enda ulih dikerejaka Sitan. Lebuh tua nemu identiti tua dalam Kristus, dia tua nemu kuasa ti dipigai tua. Dia tua nemu anak Sapa aku tu ti sebenar iya. Dia tu nemu sapa ngadu ke tua tu. Dia tu nemu sapa ti ngaga tua tu menyadi dalam Kristus. Dia tu nemu pejalai tu bekeni lalu keterubah iya tu tu bekeni, pejalai tu tu bekeni lalu pengujung inya tadi bekeni gaya tua tu. Semua iya ba dalam Bup Kudus mengan udah dipadah magang menyadi dalam Kristus. Tu utai ke bendar iya manau kitai enda tau enda ngerejaka pengawa Tuhan nyadi piring ti idup iya nya tua empu nyadi piring ti idup nyadika teladan orang bukai nyadika chunto orang bukai nya dalam Kristus. Tua mesti ka berlainan tua mesti ka berbeza ari orang bukai. Nya eka amat. Amen. Awak ke tua nemu baka ke sehari tu, baka ke diatu, tua tu ukai sengapa orang. Sitan enda ulih ngelaban tua lebuh tua nemu sapa diri empu tua ba Tuhan. Amen. Laban lebuh tua nemu sapa diri empu tua ba Tuhan, dia Tuhan Jesus nyaga tua. Ukai tua ti ngelaban sitan nya. Jesus empu ti ngelaban sitan nya. Jesus empu pan udah madah, Kitai udah menang. Anang takut. Aku udah ngalahka dunya, ku iya madah. Enggau pemati iya ba kayu regang. Amen. Nyadi, menyadi dalam Kristus bisi kena kitai tu nyadi piring ti idup ti ngemesaika Tuhan. Amen. Anang baka Herod ba kisah para rasul. Diatu aku diasuh meratika kisah pasal rasul au bup kisah pasal rasul. Dia siku benama Herod. Laban iya enda ngemesaika Tuhan, iya enda ngemuliaka Tuhan. Kingat nya dalam Kristus. Tuhan tu kudus, kitai mesti ka kudus ngerejaka pengawa iya. Herod laban iya bisi enda betul ba dalam pengidup iya. Iya enda ngemuliaka Tuhan. Aku selalu tu bejaku tu ngagai bala madik ku. Kitai enda enda ngemuliaka Tuhan au laban kitai tu anak Tuhan kitai sigi patut baka nya deh. Herod laban enda ngemuliaka Tuhan dia iya tadi ditampar bala malaikat ditampar malaikat mati lalu empa ulat. Penyakit nya ulat iya lalu mati. Amen. Baka ni ulih kitai imagine iya. Baka ni asai tampar malaikat nya. Ukai main-main nya. Sekali iya nampal aja lalu mati. Amen. Kitai nemu nama reti utai bansa nya. Orang ti bekuasa nya. Nyadi sebagai anak Tuhan, kitai mesti ka taluk ngagai Tuhan kitai. Kitai mesti ka ngemesaika Tuhan kitai. Laban ti nya tekeka Tuhan nyadi piring ti kudus baka Tuhan Jesus udah nyadi piring ti kudus. Berabis ati, berabis semengat, berabis runding ngerejaka pengawa Apai iya. Bejalai sama line up enggau nama tekedeka Apai iya. Nya alai Jesus bisi madah, Pengawa ti dikerejaka aku ngagai kita semua nya ke dipeda kita nya, nya meh pengawa ti diasuh Apai digaga aku. Amen. Pengawa Apai ti diasuh digaga aku nya ngujungka pengawa nya besaksi tentang aku, Jesus, tentang Jesus. Pengawa ti diasuh Tuhan nya ti di dalam aku, Jesus, ti didasuh Tuhan digaga Jesus iya ke diatu dipeda bala mensia ba bala mayuh ba dalam Bup Kudus nya, nya pengawa Tuhan. Pengawa Tuhan nya meh bersaksi tentang aku, ku Jesus. Amen. Anang saru kitai menyadi dalam Kristus. Nya alai, Jesus ni naka ulih ngerejaka pengawa Tuhan. Nya meh ku madah sama line. Nama ku nyebut selalu madah sama line. Tu kebuah iya. Jesus nya Tuhan tadi. Amen. Jesus nya 100% Tuhan, 100% mensia. Kualiti iya 100% Tuhan. Bertubuh ke dagin. Amen. Lalu diberi nama Jesus. Jesus nya Tuhan tadi. Amen. Kingat ke menyadi dalam Kristus betul tua enda nemu 100% memahami jaku Tuhan. Tang sedikit sebanyak munyi ke Melayu sedikit sebanyak chukup untuk tua. Roh Kudus nemu negu ati tua. Amen. Kitai mesti ka menggalak orang bukai ngambi kitai tu sama-sama bempu ke jaku Tuhan, bempu ke pengawa Tuhan, bempu ke kerajaan perintah Tuhan. Amen. Nyadi bisi kena kitai beteladan ke Tuhan dalam pengidup kitai. Penting menyadi dalam Kristus. Orang kena besampi nama kebuah? Anak Tuhan patut besampi. Orang ti percaya patut besampi. Iya nemu sapa Tuhan ba dalam pengidup iya. Nyadi iya perlu, iya mesti ka mangai ke diri empu iya ba Tuhan. Enti orang nya ngumbai diri empu iya believer tang iya enda besampi, siti aja masalah iya, iya ego. Ego tu nyadi dalam Kristus munuh nuan enggau aku laban sikap ego nya sikap sitan. Aku enda perlukan Tuhan. Ambi ke banding. Aku pan baka Tuhan mega idup. Aku pan tiga dalam satu. Betul nuan tiga dalam satu. Tang nuan ukai Tuhan. Nya utai ku aku. Amen. Tuah bisi tubuh, tuah bisi roh. Nya. Nya utai ku aku. Jadi, betul kitai tiga dalam satu, Jesus pun tiga dalam satu. Tang kitai mesti ka nemu kitai tu di baruh Jesus. Amen. Di baruh kuasa Tuhan, kitai tu anak Tuhan. Amen. Munyi ke Bup Kudus, nyamai agi aku nyadi ulun Kristus ari ulun Sitan. Nya utai ke dikesebut ku amat. Awak ke kitai nyadi piring ti idup belama-lama iya. Amen. Ngambi ke runding kitai enda menyimpang. Amen. Ati kitai tu tusah enti kitai enda ulih nama nya control tauka ngawal ati kitai tu laban iya mayuh ka kiba kanan tang awak ke siko aja duduk ba dalam ati kitai iya nya Jesus Kristus. Amen. Anang meri kusung ati kitai. Tiap kitai ngereja ke pengawa Tuhan mesti ditego Roh Kudus dulu. Lebuh tua ka nyadi piring ti idup tua mesti ka ditego Roh Kudus dulu. Lebuh tua ka mansut ke Nama nya firman Tuhan ngagai orang bukai. Lebuh tu ka berandau ke jaku Tuhan ngagai orang bukai, pastikan iya ditego ulih Roh Kudus dulu. Pastikan iya nama nya diurapi dulu menyadi dalam Kristus. Ukai sengapa orang ulih madah ke firman Tuhan ngagai orang bukai. Tua belajar ke jaku Tuhan, tua nyadi pastor, kingat ke nyadi dalam Kristus. Au. Tua belajar ke jaku Tuhan nya baka tu belajar diploma, degree, master nya nadai masalah. Tak masalah iya bisi kena nuan diteku Roh Kudus, bisi kena nuan diurapi Roh Kudus, bisi kena nuan begiga ke Tuhan enggau segenap ati runding enggau pikir nuan. Nya nyadi persoalan iya. Amen. Laban semina siko aja guru kitai. Iya nya Roh Kudus. Iya nya Tuhan Jesus. Semina iya aja guru kitai. Aku madah ke kitai menyadi dalam Kristus. Focus only Jesus. Ukai orang bukai. Ukai penyanyi Korea. Ukai ke bisi bepenemu ke besilat nyadika idola tua. Ukai bala sida bishop Maria pastor nya nyadika idola tua meda sida iya nemu bejako semua nama. Kingat dalam bup kudus agi ingat kitai pasal uhh Farisi ngena baju manah ngagai enda bedepan besampi ba depan mua orang mayuh nanda ke diri empu iya tegap dalam pengarap nanda ke diri empu iya nya bemaruah tinggi. Iya ke bendar iya amat sida nya nadai kaul rapat enggau Tuhan. No relationship enggau Tuhan. Nya alai Jesus madah kita ulih ninga ke jaku sida tang anang nitih ke rentak sida iya sikap sida iya runding sida ti mapap ti beli. Lebuh tu nadai kaul rapat enggau Tuhan, tentu bala sitan masuk. Sikap tu bebalik nyadi ego mentingka diri empu aja enda betulak ensul. Pechaya meh menyadi dalam Kristus utai tu utai ke bendar disebut tu deh. Nyadi pengidup orang perchaya. ti perchaya semina manggai ke diri empu ba Tuhan aja. Semina ba Tuhan aja, fokus ba Tuhan aja menyadi dalam Kristus. Ukai senang. Tua mesti ka dilindung ulih Roh Kudus, dipimpin ulih Roh Kudus. Au ukai senang menyadi dalam Kristus. Semua orang ni naka ulih napat ke semua utai. Belumba-lumba aku pun believer, nuan pun believer. Aram kita belumba-lumba sampai ke ba adan din. Reti nya sampai tu didame Tuhan enda ngira tuan nya tuai langai keni gaya. Enda naka ulih iya. Amen. Laban tempat bisi duit ti aja syurga enggau neraka ni pilih nuan enggau aku. Nuan ka nyadi piring ti idup untuk Tuhan ka ataupun nuan ka nyadi piring ti idup untuk sitan. Nyu nyelai jaku nya. Ti nuan ka jai-jai sekali nuan ke nya iya. Ti nuan ka manah-manah sekali nuan. Anang nuan betengah-tengah dia aja nya nadai guna ka mansang ngan nyadi ka surut ngan nyadi ka kiba ngan nyadi ka kanan ngan nyadi. Baka nya runding orang surut mansang. Ku munyi orang ke diatu enda ulih move on. Nama guna? Nadai penyadi. Ka deh suak duit ngan nyadi ka deh tarit duit ngan nyadi bah bekeni ke nyadi. Pasuk ke gia ngan nyadi surut pasuk gia manjang ngan nyadi tengah aja natural tua enda ulih bejalai. Amen. Nya utai ku aku tu. Uji kitai meratika nama ku jaku Tuhan ba Hebrew bab sepuluh ayat sepuluh sampai 14. Lalu ulih peneka iya kitai udah dikuduska ulih piring tubuh Jesus. Kristus ti diberi sekali aja ke belama-lama iya. Tiap hari genap iku imam bediri ngereja pengawa diri, ngejuk piring ti sebaka belama, ti enda ulih muai dosa. Tang lebuh Kristus udah meri sekali aja ke belama-lama iya piring pengampun dosa, iya duduk muak ari kanan Allah Taala, nganti bala munsuh iya nyadika pelansar kaki iya. Amen. Laban ngena siti aja piring, iya udah ngaga orang ke dikuduska iya nyadi pemadu badas. Amen. Sempekat lama iya nya bayangan iya aja tauka kitai ngumbai ayuk iya aja. Sepengkat lama mayuh ngena jelu. Amen. Ka muai dosa mayuh ngena jelu. Tiap taun Nama nya nyemelih jelu deh tanda pengampunan dosa. Tang nya enda perfect. Amen. Enda sempurna. Nya kena ngingatka penatai Jesus kitai ba sempekat baru. Ku iya ditu madah, tang lebuh Kristus udah meri sekali aja ke belama-lama iya piring pengampunan dosa, Kristus empu meri. Sapa Kristus? Jesus. Nama penyadi iya mati ba kayu regang. Nama kebuah iya? Laban iya deka nanggung beban kitai. Ketegal nuan enggau aku menyadi dalam Kristus, iya dikemaluka, disipat, dipalu. Aku suah madah begitu laban jaku iya disipat, dipalu begitu ketegal nuan aku, ketegal aku iya dikena baka nya. Orang ke nadai penyalah, orang ke manah, orang ke raja diperanakka lalu pengawa tauka rumah nuai diada nya nama penyadi iya. Ukai bisi rumah baka kitai tu kandang nama dia kitai udah nemu enda ibut enda ibuh aku bejaku mayuh ba selentang nya deh. Kitai mesti ka nemu nya pengampunan dosa sekali aja. Semina ngena darah Tuhan, ukai ngena darah jelu. Tu ngena tubuh iya empu tu reti iya menyadi dalam Kristus. Nya alai nya meh kebuah ke iya madah begitu, tu meh aaa tubuh aku diberi ku ngagai kita nyadika tu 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 tu. Tu meh darah aku diberi ku ngagai kita ngambi kita tu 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 tu, ku iya madah. Nya kebuah iya amat nyadi dalam Kristus. Iya madah ditu nganti bala munsuh iya nyadika pelansar kaki iya. Ditu Jesus madah kediri empu iya deka ngakim bala munsuh iya. Enda ngira, semua orang deka diakim personal, one by one. Amen. Iya enda baka tua melaki bini, apai indai anak, cousin mazen, nadai. Nya utai ku aku. Personal aku enggau Tuhan aja. Ba bup pengidup semua nama kitai udah nama nya iya ke udah masuk ku aku tu tadi iya ke percaya amat sereta ngereja ke pengawa Tuhan taluk ngagai Tuhan. Amen. Tang semua pengawa kitai deka pansut magang lebuh Jesus ngakim kitai. Nyadi nya tadi ba Hebrew bab sepuluh ayat sepuluh sampai 14. Nyadi baka aku madah tadi jelu nyadika piring dikena muai dosa ba sempekat lama. Nyadi ba sempekat baru nya iya nya Jesus empu ngena darah Jesus empu sekali aja dikena ngampunka dosa semua kitai. Mayuh kitai enda nemu dosa kitai udah diampun. Amen. Lebuh tua percaya dosa tu udah diampun, tua amat diampun. Baka nya aja. Nyadi pengawa Tuhan tu mesti berasaskan. Tua mesti ke ngena kepercayaan, tua mesti ke ngena iman. Tiap pengawa Tuhan, iman tu sigi penting. Tua ngereja pengawa Tuhan nya tanpa iman nadai guna. Amen. Iya mesti ka enggau iman ngereja pengawa Tuhan. Ti enda pia nadai guna. Nyadi Tuhan deka kitai nyadi kudus laban Tuhan nang kudus. Amen. Tuhan ama amat kudus. Nyadi jaku iya empu madah kitai mesti ka kudus. Nah nyadi persoalan iya diatu baka ni kitai ka kudus? Senang aja. Nyerah diri empu ngagai Tuhan, Iya nguduska kitai. Baka nya. Selalu kitai madah ke tempat tu kudus, tempat nya kudus anang kia dingai enda mesti tu, dingai enda mesti ke nya. Tempat nya enda kudus. Enti Tuhan enda datai kia ngindik kaki iya. Amen. Nya reti kia man. Ukai tempat nya nemu nguduska diri empu. Nadai. Amen. Lebuh Musa betemu enggau Jesus, Tuhan Jesus, peda iya baka ke api-api utai nya, kembul-kembul ke nya. Tang babas nya enda enda angus. Nama ke ngasuh Moses anang kelalu semak, ku iya madah. Laban bisi iya madah dia. Tu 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 ku iya madah. Enda tau sebarang nyadi dalam Kristus. Ingat, Jesus kudus, kitai tu bekeni. Aa nya utai ku aku. Amen. Laban bisi orang percaya enggau bisi orang kena. Amen. Siti da agi kitai tu enda setanding enggau Tuhan. Siti da agi runding kitai tu agi runding ti enda betul. Amen. Runding nuan ukai runding aku ku Tuhan. Kitai tu udah bedosa ari Adam enggau Hawa. Mesti ka nemu kitai nya menyadi dalam Kristus. Enda ibuh kitai nemu amat. Amen. Aku madah chukup-chukup ngaika kitai tu telebih. Nama nya? Ngaika telebih lalu ngaga cherita utai ti enda betul agi. Enda betul nama nya enda sebaka enggau dalam Bup Kudus deh. Jesus empu udah madah ba wahyu iya madah anang ngelui tauka ngelebih ari utai ditulis ari utai udah ditulis. Tang anang ngurang ke utai udah ditulis. Laban nya pengawa sitan nya ina asuh mesti nya menyadi dalam Kristus. Kitai mesti ka nemu nya. Nyadi Jesus udah ngerejaka pengawa Apai iya datai ke ba adan. Reti nya datai ba pengujung nyawa iya. Agi ingat kita lebuh iya mechahka roti ba rumah siti sida begempuru makai. Mechahka roti enggau ngirup ai lalu bejalai ngagai endur Taman Getsemani lalu besampi dia sebedau Jesus ditangkap. Amen. Udah sida iya tadi nama nya makai besama Jesus madah aku enda enggau kita makai agi sampai ba kerajaan. Reti nya tadi enu kitai begumpul baru mih reti ne tadi. Nyadi iya nemu maya iya deka datai iya ditangkap iya lalu dibunuh lalu ketiga hari iya iya angkat baru. Nya alai sida bejalai. Iya besampi ngagai Tuhan tu nya tu nya iya besampi ngagai Tuhan awak ke gelas tu enti ulih Tuhan awak ke chawan tu ka iya nama nya reti nya awak ke pengawa tu Tuhan lari ari aku tauka anang. Nama nya meri ngagai aku. Tang nama ku Jesus maya nya, Tuhan ukai peneka aku tang peneka nuan. Awak ke peneka nuan nyadi ba dalam pengidup aku. Nya iya sebedau ditangkap. Udah nya tadi bala ika nama nya Judas Iskariot tadi ke nyual Jesus enggau duit 30 duit singkap pirak enta ne datai kia bala orang nya. Amen. Ba dia nya meh ngujung ka inya tadi iya di debai diperinsa ke nya tadi nya. Nyadi kitai ulih merati ke nya siti chuntoh iya nyadi piring ti idup. Amen. Kitai meratika teladan Tuhan chunto Tuhan tu nunjukka iya nyadi piring ti kudus, ti ngemesaika nama Tuhan, ti ngemuliaka nama Tuhan, ti mujika nama Tuhan. Nya utai ku aku. Nyadi laban Jesus meh jalai ti idup ngaga jalai pulai nuju Tuhan baru. Ji kitai meratika ba John bab 14 baka aku madah tadi ayat 6. Aku meh jalai pemendar enggau pengidup. Amen. Ngambi nyemetak agi. Aku meh jalai pemendar enggau pengidup. Amen. Nyadi awakka kitai nemu menyadi dalam Kristus ngerejaka peneka Allah Taala mesti digaga nengah Roh Kudus. Mesti dipimpin ulih Roh Kudus. Mesti dipadahka Roh Kudus ngagai kitai baru kitai ngerejaka pengawa iya. Ukai sengapa nya dalam Kristus. Ukai senang. Nya meh. Ingat, Jesus begunaka sapa-sapa aja. Enda ngira tua tuai, enda ngira tua sederhana, enda ngira tua biak, enda ngira tua ti nya. Jesus meratika ati kitai. Amen. Nya eka amat. Jesus enda bepilih mata. Enda baka kitai mensia. Oh nyin bachik. Oh tu bisi pandak mimit. Oh tu bisi gebu mimit. Bah bekeni ke ni pilih deh deh. Oh nyin sigat ke nyin manah agi tubuh nyin tinggi agi tu. Tua bepilih mata menya dalam Kristus. Ambi ke banding. Tang Jesus meratika ati. Anya perbezaan kitai. Oh kereja nyin mayuh agi bisi gaji 17 ribu 15 ribu. Kati ke tu deh. Baru ka 1500 gaji, 1200 gaji pia ambi ke banding eh kitai ulih mesti ka merati ke utai tu. Aku selalu ngaga perbandingan begitu ngambi kitai berunding nama utai nama utai deka disebut ku ngagai kitai mih dalam Kristus. Roma bab 12 ayat 1 madah, Nya alai menyadi ulih pengasih Allah Taala aku minta kita, kita enggau aku reti nya. Aku minta kita nyerahka tubuh kita nyadika piring nyadika piring ti idup, ti kudus, ti dikerinduka Allah Taala. Nya meh jalai kita patut nyembah Iya. Ukai tu semina ngemesai, ukai tu semina ngemuji, ukai tu semina ngemuliaka Iya, tang tu meh siti iya ke betul iya amat. Nyin pan betul tang tu antara siti iya, iya ke deka Tuhan iya nya awakka kita nyerahka tubuh kita nyadi piring ti idup. Tu min point aku au. Awakka kita nyerahka tubuh kita ku iya ditu nyadika piring ti idup ti kudus ti dikerinduka Allah Taala nya meh jalai kita patut nyembah iya. Au, tu min poin ku ditu. Nyadi piring ti idup. Jesus empu ngasuh kitai. Anya utai ku aku ari atas sampai ke baruh tadi. Nyadi kitai enda tau enda taluk ngagai jaku Tuhan. Amen. Nyadi enti kitai meda ba Roma tauka kitai Rome nyebut iya Rome bab 12 ayat 9 sampai 13 menyadi dalam Kristus. Rindu enggau pengabis ati begede ke pengenyai, bepegai teguh ba utai ti badas, rindu ke pangan diri. Enggau ati ti angkun laban kita diri menyadi enggau pangan diri. Awakka kita berebut ngayanka basa ngagai pangan diri. Anang lembau seruran rajin nitihka Roh Kudus. Amen. Kitai mesti ka nitihka Roh Kudus. Bekereja ke Tuhan. Gaga ati ti ngadang kita. Liat ati natka pemerinsa. Majak besampi. Beri utai ngagai nembiak Tuhan ke suntuk. Amen. Nya salah siti pengawa Tuhan. Lalu sambut temuai ngagai rumah kita. Nya utai ke deka Tuhan laban Bup Kudus bisi madah sekeda orang nyambut ke baka orang kena kelala kitai sida nyambut bala malaikat. Agi ingat kitai zaman Sodom enggau Gomora ti dirusak Tuhan ketegal pengawa jai sida iya. Amen. Bisi dua iku orang datai kia ti dasuh Tuhan. Ngasuh Lot nya tadi lari ari nya laban Tuhan deka ngukum bala orang nya. Amen. Sida nerima temuai dua iku nya. Amen. Ari nya kita nemu Tuhan tu enda bepilih mata baka ku madah tadi. Amen. Udah kelalu bangat jai. Tuhan pun nesal ati. Uji kitai mereti ke ba kejadian ne. Aku nesal ati udah ngaga mensia tu nya tu nya ku iya madah. Laban sida tu tu nya tu nya. Nyadi pengidup sida iya enda lebih ari 120 taun. Amen. Kitai mesti nemu nya menyadi dalam Kristus. Kitai mesti ka nemu identiti kitai di dalam Tuhan. Amen. Nyadi nama utai patut dikereja ka kitai ngambi nyadi piring ti idup sereta ngenyamai ka ati ati Tuhan. Ok ditu bisi lima iti nyadi utai disebut ku tu baka ke senang aja au tapi tang lebuh kitai ngereja ka pengawa tu enti enda dipimpin Roh Kudus nadai guna. Ok nombor satu nyerah diri ngagai Tuhan. Amen. Nyerah diri ngagai Tuhan tu ukai biasa-biasa menyadi dalam Kristus enti tuan enda mutus ati. Au ukai biasa-biasa. Nyadi piring ti idup tua mesti ka nyerah diri ngagai Tuhan. Nombor dua, nyadi piring ti idup tua mesti ka bejalai sama enggau Tuhan sama line. Reti nya tadi tuan enda kiba kanan. Reti nya tadi tuan di dalam Tuhan, Tuhan di dalam tua. Amen. Ok, nombor tiga. Nyadi piring ti idup tua mesti ka ngusung kediri empu laban Tuhan ka nyadi empu di dalam tua. Ngusung kediri empu nya reti iya tua anang sigi amat nganti penatai Tuhan nerima semua seada iya Tuhan dalam pengidup tua. Awak ke betakhta di dalam tua. Ukai semina tua tadi sama nyerah kediri, ukai semina nya tadi tua bejalai sama line enggau iya, line up enggau iya tang laban tua nemu nya tadi awak ke iya bekuasa ba dalam tua. Ari nya tadi. Secara tidak langsung tua tu tadi bejalai sama enggau Tuhan. Reti nya tadi bila tua sama bejalai enggau Tuhan tauka awak ke tuan tadi ngusung ke diri empu laban Tuhan ka nyadi empu di dalam kitai reti nya tadi tua sama-sama begulai enggau Tuhan sama-sama bejalai enggau Tuhan semua sama-sama magang reti nya harmoni. Secara tidak langsung nya tadi, tua nyadi piring ti idup. Orang meratika pengidup tua. Amen. Orang meratika chuntuh ke dipadahka tua nya tadi. Amen. Secara tidak langsung lebuh tua ngerejaka pengawa Tuhan, orang meratika pengawa tua. Nama siko nya nyelai ma suba ngirup diatu enda ngirup. Ambi ke banding nya iya. Apuna sigi amat orang Kristian amat nya, kitai patut nitih ke iya. Peda deh iya udah ngereja ke pengawa Tuhan enda deh. Hasil pengidup iya bekeni gaya, chara iya bejaku bekeni gaya, peratika deh udu sembahyang hari minggu ami ke banding. Kitai ulih meratika nya ari buah iya munyi ke Jesus. Ka nemu orang jai enggau orang manah ari buah iya. Amen. Nyadi, nombor empat. Nyadi piring ti idup tu iya nya mesti ka taluk ngagai jaku Tuhan semesti iya. Amen. Semesti iya taluk ngagai jaku Tuhan. Nyadi piring ti idup tu tadi nombor lima, manggai ke diri empu ba Tuhan. Betul, semesti iya. Lima iti tu iya nya asas iya mesti ka bisi keterubah iya nyerah diri ngagai Tuhan, ke nombor dua iya bejalai sama enggau Tuhan, ke nombor tiga iya nya mesti ka tua ngusung ke diri empu laban Tuhan ka nyadi iya empu di dalam tua. Mesti nya. Nombor empat, tua mesti ka taluk ngagai jaku Tuhan. Mesti nya. Kelima, manggai keterimpu ba Tuhan. Senang aja. Tu asas iya mesti ka bisi ba dalam kitai. Amen. Selebih iya kitai mesti ka besampi, kitai mesti ka macha Bup Kudus, kitai mesti ka bepuasa, kitai menyadi dalam Kristus. Lebuh kitai ngereja pengawa nya enggau pengabis ati, pengabis runding, pengabis mengat, bisi utai betukar ba dalam alam roh. Dalam alam roh nya tua ukai begetu. Tua migai sangkuh, tua migai senyata, tua ngena kupi eh ngena tupi. Tua nyadi sedadu Tuhan Jesus ba dalam alam roh. Nyadi ba dalam alam roh tu tadi tua lebih real agi ari ti peda mata tua ba dunya tu. Amen. Laban nama-nama ti dipeda tua pengawa ba dunya tu baik ataupun baik ataupun iya jai ataupun iya manah semua nya udah nyadi ba dalam alam roh. Semua utai nya udah nyadi ba dalam alam roh. Nyadi kitai mesti ka be aware alert kitai enggau situasi ba ditu. Kitai meratika tiap-tiap hari berita enda manah pasal rugul, pasal enchuri, pasal nama nya munuh orang. Pengawa sitan magang tang kitai anang takut menyadi. Semua pengawa nya sebenar iya mar udah nyadi ba dalam alam roh laban nya bala sitan ti ba belakang sida iya. Nyadi utai nya manifest keluar dipeda mata tua segenda-genda. Amen. Tua mesti ka nemu bekeni gaya alam roh tu. Nama nya iya empu aaa situasi iya empu bekeni gaya iya berfungsi ne au nyadi. Senang cherita aku madah alam roh tu iya nya lebih real ga lebih nyata ga ari utai ke diatu dipeda mata kitai. Nyadi nya bisi lima iti aaa nama patut ti dikereja kitai ngambi kitai nyadi piring ti idup sereta ngenyamai ka ati Tuhan. Bisi lima iti nya tadi. Terima kasih nangka tu dulu. Aku beterima kasih laban kita datai ke diatu enggau aku lalu share video tu ngagai orang bukai. Amen. Ukai ketegal aku. Amen. Ukai ketegal aku ka mandang kediri empu nemu. Tang awak ke kitai semua iya ke subscriber tu tauka kitai share ngagai orang bukai enda. Au nya pan salah siti pelayanan kitai. Amen. Ukai ku ka ngulihka bala kita mayuh. Anang saru au. Khas untuk Tuhan au. Khas untuk Tuhan. Kingat ke manah. Amen. Anang merening gamal aku. Perening ke jaku Tuhan ti disebut aku. Kitai mesti ka mereti au jaku Tuhan tu tadi. Au. Level ke dikena aku tu baruh aja. Nadai nama-nama. Tang awak ke jaku Tuhan neku ati enggau runding nuan. Aku enda minta mayuh. Aku ngarap ke bisi siku dua nya tadi betul-betul diteku Roh Kudus. Amen. Tang keinginan Roh Kudus barang sapa meda video tu deka disentuh ulih Roh Kudus. Amen. Terima kasih. Nangka tu dulu. Betemu baru kitai tegap dalam pengarap. Amen.